Ndifale muvereka speech. Mau ndale zoyankhula za munthu amene amaitenga ndale ngati source of income. Mmene ndale zake zimaonekera. Munthu amene akamayankhula zoyankhula zake zimakhala kuti iyeyo basi mundale mmodira basi iye palibe china chimene amapanga kungopatula ndalezo kuti iyeyo ndalama zake amapezera mujani mundale ndiye mankhodo ake amakhala ngati ada amene wawa. Naola bwanji zikama kwambiri. Sanja mwamba game ya kona kwacha. Sanja mwamba kwacha. Chakwera nanga boma nonse oneka kulandira ulemu wanu andipasa 2 minutes. Organizing secretary mmene munangonena kuti ansonda ayankhula ndayandira message kuchokera kwa Chonde werengani akuti Uncle Kemso Chonde ceasefire akuziwa ayaruka kwacha. Ndalandira message kuchokera kwa Chonde Uncle Ken Msonda Chonde ceasefire ayaruka kwacha. Okondedwa pali mabanja ena anangobadwa aminyamanyama, pali kantundukena kanangobadwa kaminyamanyama kwacha. Akawamboma anthu amamwalira kunafa anthu 20 nthawi ya mademo kwacha. Nthawi yawo kunafa njaunju, pali mabanja ena ngaminyama. Simadore ndibona ngasana ntuma amesa kuti ndiye basi tuyende wa jaira number 1 zauji siru zau satana zopana nchito ndiye tingozisiya pomwepo sijonjo kwacha. abale yanga ndikuza nichi ife ndetinali pafupi ndiye PM enanu foni ya PM mulibe, ine ndinayo mpaka pano timayankhulana kwacha. Ndiye ndikuuzenizi ndale ndizoopsa kwambiri timakupusisani mumve ichi kuyambira pa November 2020 ndinamuza PM abwana ife mboma sitimawina zisankho timaba mmene atigwira kongesi tikamaba asingotigwira kwacha. Ndiye anandifunsa nditani nati madala zitayeni chifukwa simu za winaso nditani nauza madala olo muzaime muzauza kwacha. Ndiye mumvere inu amene mukusatira DPP APM angontenga ngati chigoba munthu uja saima mumve kwa ine kuyambira November 2020 mpaka na pano sana ndisusepo. Ndakandi kunena kuti APM saima sana ndisusepo. Ndiye message chimene abwerera nachi kwacha. November chaka chino APM wapita ku America ukakhala kwacha. Mabodyguard onse APM ali ku America kwa nyumba akukonza. Ngara kuti ndikunama asanjanke na malomba size yake ndi wantchito wanga kwacha. Na malomba size yake ndi garden boy wa ine kwacha. Anditumizira message ndachikulire APM November akupita ku America kukakhala azabwera mu July chaka cha mawa kusala wa MCP kwacha. ISG konzekani July chaka cha mawa tukuendera APM kuno kwacha. Inu amina mazuwa matenda ndamina madwasika matenda
amaziwa kuti uyu amalira uyu, amaziwa kuti uyu achira uyu. Ife ndiye ndaliko mkucha ino kuchoka sekela chano msibwana, kuchoka uradi msibwana. Muntu wanzeru wa UDF sangasa chile DPP inatimangira mbuya twacheya kunzunza zaka 18 pali nzeru ena nango bado aminyama chonchi kwacha. Muntu wanzeru wa PP sangasa chile DPP anatimangira masiteni mpaka masiteni kutawa Malawi kusowa mtendere kwacha. Muntu wanzeru sanga fotela DPP chilima ntamina anati vice president amasowa mtendere pali nzeru inu. Mabanja ena anangobago aminyama mazashwa chake sakuluka kwacha inu. Ine nakapepesa kumangochi mpaka kugwada nkhope ya kapei inu. Nkhope ndi ya kapei mukundona ndine kapei inu. Taikona ndi nkhope ya kapei ndinagwada kupepesa anandithamangisa antambo olapereke moni awathamangisa kwacha inu. Mukusatira DPP mupusa APM saima namusa kaima alusa moti nosa Malawi mferanisi tilife eti azodek tilife amala nose mferezi APM sasa kukhulukirani akuti mnamche samboma for APM sakhuluka mnandipasa 2 minutes kwacha. Ndine nasira zambiri inu nkhope yakapei. Uh-oh. Aha. Stop. Zikoma kwa mbili manja mawe mzoma kwa mbili ankogeni zikoma kwa mbili teta umbele manja ankogeni msonda akulisika ape yai zikoma kwa mbili.